Адзӕбӕхтӕ кӕнӕм. Идар дзӕбӕх у, ӕмӕ ӕркӕс ма мӕм, хорз у? Тынг аив ӕмӕ рӕсугъд сарӕзтай дӕ зыппутӕ. О. Ног азы ног хӕрзтӕ хӕссӕд, хӕдзаронтӕ арфӕтӕ кӕнынц, хӕдзаронтӕ циндзинад хӕссынц, хӕдзаронтӕ бӕркад хӕссынц. Хорон бирӕ рзайӕд. Алина, мӕ хъустыл цыдӕр сымыдис цулгъу-моргъу хъуысы. Цӕгӕйдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕм нӕ уазджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, фӕндырдзагъд дӕр ма хъусын, цом ма фӕрӕвдз кӕнӕм. Цом дӕ хорзӕхӕй. Цы кодта уӕ арс? Дохтырмӕ бадзурӕм, дохтырмӕ. Кӕдӕй мысайнаг хъӕуы? Уай, зонут ӕй сымах, уӕдӕ, уӕдӕ. Ис нӕм ис, мысайнаг дӕр нӕм ис. Уый гыццыл у. Гыццыл. О, да, Арс куыд ахауд, афтӕ фыдбылызтӕ фесӕфӕд. Арс мысайнаг куы банкъара, уӕд сыстдзӕн ӕмӕ арс куыд сыстдзӕн, рогӕн куыд ныкафдзӕн, афтӕ ног амонд, ног хӕрзтӕ Иры зӕххыл ӕрцӕуӕд. Ӕмӕ фысымтӕ, фысымтӕ кӕм сты? Бакӕс-ма, фенын сӕ йӕхӕдӕг. Нӕу ӕмӕ арс ӕркӕс, куыд у ацы хца, куыд у? Нӕу, уый дӕр Нӕ арс банчы бирӕ чи фӕкуыста, ахӕм у. Сырхытӕ тынг уарзы, афтӕ нӕ. Мӕнӕй та куыд у, ха? Одӕй мӕнӕ бамбӕхс. Адзӕбӕх и Уый адзӕбӕх и, барфӕ йын ракӕнын хъӕуы. Арф арсы сӕрмӕ ӕрхӕссын хъӕуы мысайнаг, мӕ йын арфӕтӕ ракӕнын хъӕуы. Арсен, арфӕ ракӕн арсӕн. Уӕдӕ, уӕдӕ. Имӕ дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, куыд макуал ахауай, афтӕ. Ног азы хорзӕх дӕ уӕд! Арфӕтӕ ракӕнын хъӕуы афтӕ, ацы арс куыд ахауд, афтӕ нӕ фыдбылызтӕ фесӕфой. Арс куыд сыстдзӕн, афтӕ ног амонд, ног цард, рӕсугъддзинад Иры зӕхмӕ ӕрцӕуӕд. Арфӕтӕ-иу хӕдзары ӕфсин ракодта афтӕ. Кӕм сты одедатӕ ӕмӕ басылтӕ? Мӕнӕ нӕм цы хорз уазджытӕ ис! Алина, Хотимӕ куы рбацыдтӕ, Алина. Мах алцыдӕр зонӕм, уӕдӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куыд вӕййы, басылтӕ дӕр айуарӕм, нӕ? Райсут уӕ хорзӕхӕй, ног азы хорзӕх уӕ уӕд, цы хорз кӕстӕр. Дӕхӕдӕг цы акодтай, Алина? О, мӕнӕй уӕлдайдӕр. Иу гыццыл мын асыгъди, фӕлӕ ницы кӕны, ха. Айуарут сӕ, ха-ха-ха, уӕхӕдӕг, уӕхӕдӕг, уӕхӕдӕг. Алина, цыхтам кӕм ӕрхауын байда, уымӕн, дам, рӕсугъд уарзон вӕййын байда. Ӕз та афтӕ фехъуыстон, ӕмӕ, дам, бирӕ хца бахау. Мӕ афтӕ дӕр уӕд, нӕ? Гъеуый дын нӕуи райсом, нӕ? Ног боны арфӕтимӕ. Растдӕр нӕуи мӕнӕ куыд уарзӕм мах афтӕ хъӕлзӕг ӕмӕ райдзастӕй. Ӕмӕ уӕ райсом хорз, нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ! Уӕ райсом хорз, нӕ зынаргъ уазджытӕ! Ӕмӕ не мкусджытимӕ Оля Арсен фаронӕй дӕр ма нӕ федтам, мӕнӕн уӕвын бынтон ахсджиаг у. Махӕн дӕр уыд афтӕ. Ног аз фыццаг бон дӕ зынаргъ ӕмбӕлттимӕ куы арвитай, ӕхсызгондӕр уымӕй цы уыдзӕн мӕнмӕ гӕсгӕ? Абон у ӕртындӕсӕм январ, дыццӕг. Алина, абон зӕронд ног аз у, фӕлӕ-иу раздӕр ирон адӕм та хурхӕтӕны бӕрӕг кодтой Ногбон. Афтӕ дзырдтой, бон куыд даргъгӕнгӕ сӕуа, нӕ сӕрд дӕр афтӕ даргъгӕнгӕ сӕуӕд, зӕгъгӕ. Уӕдӕ ацы бӕрӕгбон та фидауы хӕдзаронтӕй ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕумӕрайсом нӕ фӕцӕуынц, фӕлӕ махӕн нӕ райсом тынг схъӕлдзӕг кодтой. Сфӕлдыстадон иугонд Талатӕн зӕгъӕм, бузныг ӕмӕ уӕ райсом хорз. Цымӕ Ирыстоны та ног ӕмӕ зӕронд аз кӕд ӕмӕ куыд бӕрӕг кодтой? Уыдис сӕм ахӕм бӕрӕгбӕттӕ? Кӕд уыд, уӕд та сын цы нысан уыд цымӕ? Цӕмӕй нӕ фарстатӕн дзуапп ссарӕм, уый тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Бокоты Каринӕ абалц кодта, иртасӕн куыст чи кӕны, уыцы ахуыргӕндтӕн. Абон дӕр у бӕрӕгбон, раджы дӕр уыди бӕрӕгбон. Ерын мӕнӕ сыппурсӕй байдоймӕ донскъӕфӕны онг ирон адӕмӕй хуыдтой Азивӕн. Йӕд зӕронд ос фӕуд кӕны, ног осыл лӕууы, ӕмӕ джы бирӕ ӕгъдӕуттӕ уыдис бост осы бӕрӕгбӕттимӕ. Алкӕй кой джы нӕ кӕнджыстӕм, фӕлӕ джы охсиогдӕр чи уыди, сӕйрагдӕр уыдон тыххӕй зӕгъджыстӕм. Тынг стыр бон уыдис, охсиаг бӕрӕгбон ног бон кӕй хуыдтой ӕви. Фыдӕлты хъуыдымӕ гӕсгӕ гъеуӕд ос зӕронд ос фӕси ног оз ӕрбассыдис. Ӕмӕ хъуымӕ зӕронд ос сӕбӕх ӕрвитой, ӕмӕ ног озыл дӕр афтӕ рӕсугъдӕй сӕмбӕлой. Уыцы бонмӕ-иу сӕхи басӕттӕ кодтой сӕрмагондӕй, хӕдзӕрттӕ-иу бафснайдтой сӕ дарӕс, иуылдӕр алчидӕр хъуамӕ уыдаид сыгъдӕг. Гӕнӕн мамулӕй ног дарӕс дӕр балхӕдтой. Ӕппӕт фыццаг-иу алы хӕдзары размӕ дӕр арт скодтой, мӕ-иу уыдоны сӕрты лӕппутӕ рагӕпп-багӕпп кодтой, уыди сӕумӕ ахӕм аходӕнзинад, цӕмӕй фыдбылызтӕ фесӕфой, арт уыди сыгъдӕггӕнӕн. Уыцы ног артыл-иу скодтой хӕринӕгтӕ, ног азы хӕринӕгтӕ. Уыцы хӕринӕгты хсӕн ахӕм стыр нысаниуӕг уыдис ӕртхуронӕн. Ӕртхурон уыдис ахӕм стыр кӕрзын, сыфт, йӕ хуылфы-иу уыдис сыгъты хуыздӕр, дзӕбӕх сой, ӕйчытӕ, тынг зондджын хъомыл ӕфсадӕн. Ноджы ма-иу нӕ хуылфы бавӕрдтой ӕвзисты хсӕ алы хоры мыггагӕй, зӕгъӕм, мӕнӕу, хъӕмп. Фысгӕ кодтон нӕ солынмӕ сӕттӕ кӕны, солынмӕ сфысӕдмӕ жургӕ нӕ кӕны. Стен уыдис ахӕм мидис ӕмӕ ӕвдӕсто сомбоны сортир нӕдӕр сужгӕ хъуамӕ бакӕно, хомӕй дӕр хъуамӕ ма базо, хъуамӕ дзӕбӕх сфысо. Бинонтӕй шол шолыдысты, шолодимок иолхойӕ кодтой. Райсомырдӕм-иу бон-иу цъӕх кӕнын куы байдыдтат, хъуамӕ лӕппу кӕннод чынчы куы ноджы хуыздӕр кӕстӕртӕй. Хъуамӕ дон мосомӕ дон дон схӕссон. Хистӕр-иу куы сыстад, уӕд-иу ӕй райста, мӕ-иу хӕдзары къуымтӕ бапырх кодта. Хӕдзары къуымтӕ скъӕт, стӕй-иу йӕхи сыхсадта. Уый дӕр стӕй бинонтӕй алчидӕр къуым йӕхи сыхса. Ерни усы донӕй ноджы изӕрмӕ кӕрзынтӕ скодтой. Ахӕм ӕгъдӕуттӕ уыди ногазы. Идар, дӕумӕ гӕсгӕ бӕрӕгбон цӕмӕй фӕфидауы? Ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр фӕфидауын байдауы бӕркадджын ӕмӕ рӕсугъд фынгӕй. Стӕй дӕ хӕдзар аив куы сфӕлындай, уымӕй. Ныртӕккӕ нӕуи тынг бирӕ мадзӕлттӕ ис бӕстыхӕйттӕ срӕсугъд кӕнынӕн, цӕмӕй адӕймаджы сӕст рӕвдауа ӕмӕ зӕрдӕйы уаг араза. Раст мӕнӕ нӕ студийы хуызӕн. Уыдӕттӕ ахсджиаг сты мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ сӕйрагдӕр у, цӕмӕй дын уарзон, зынаргъ цы адӕм сты, уыдонимӕ сымбӕлай дӕ ног азыл. Ӕхсызгон дын чи сты, уыцы хӕлӕрттимӕ ӕмӕ хӕстӕджытимӕ дӕ бӕрӕгбон арвитай. Иттӕг раст зӕгъыс, уӕдӕ ахӕм бӕллиццаг уазджытӕ абон нӕ студи дӕр ӕсты. Ӕмӕ сын зӕгъӕм, дӕ райсом хорз, зӕгъгӕ. Уӕ райсомтӕ хорз. Ӕмӕ сӕ бацамонӕм, кӕд сӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ иууылдӕр зонынц, уӕддӕр нӕ уазджытӕ сты. Хъузаты Хъазыбег, Габуты Светлана, уӕ райсом хорз. Махӕн тынг ӕхсызгон у, афтӕ цин кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ ног аз ӕрлӕууыд. Уӕдӕ мах бӕрӕг кӕнӕм абон зӕронд ног азӕй фӕхонынц ирон адӕммӕ, нӕ? Ӕмӕ сымах цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ ӕмбӕлут ацы боныл, стӕй ног аз куыд ацыд сымахӕн? Хъазбег, ӕвӕццӕгӕн дӕуӕй райдайдзыстӕм. Тынг дзӕбӕх ацыд. Дыууын фӕндзӕм азы бирӕ бакуыстам. Нӕ рынчынтӕ иууылдӕр рафыстам дзӕбӕхӕй, цӕмӕй нӕ кусджытӕ дӕр сӕ фӕллад суадзой, алчидӕр йӕ ног аз куыд арвита йӕ бинонтимӕ. Ӕмӕ ныр та у зӕронд ног аз. Райдыдтам та кусын. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы аз дӕр Хуыцауы фӕндӕй ӕнтыстджын нӕ ацӕуӕнт. Уӕвгӕ цымӕ кӕд райдайынц кусын уӕдӕ культурӕйы архайджытӕ, дохтыртӕ? Мах райдыдтам фӕндзӕм январы кусын. Фӕндзӕм январӕй. Светлана? Аивады куыстӕн. Мах та дыууадӕсӕм январ. Иугыццыл фылдӕр рауадысты дӕ улӕфӕн бонтӕ, фӕлладуадзӕн бонтӕ. Зӕгъут ма уӕдӕ, ныртӕккӕ уын ахсджиаг сымахӕн кӕсы нӕуӕг аз ӕви зӕронд нӕуӕг аз? Кӕм вӕййы фылдӕр ӕнкъарӕнтӕ? Ног азы дӕр стӕй, ну, зӕронд ног азы дӕр нӕ зӕрдыл ӕрлӕууы, фыццаг-иу куыд уыди, куыд-иу цыдыстӕм ӕргыцыл лӕппу ма куы уыдтӕн, уӕд-иу хъӕуы мидӕг хӕдзаронтӕ кодтам зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕу. Ӕз та ног Бӕтӕхъойы хъӕуӕй дӕн, уый дӕр зӕгъон. Сыхӕгтӕ стӕм. Мах-иу цыдыстӕм хӕдзарӕй хӕдзармӕ, мӕн-иу чи дыргътӕ радта, чи къафеттӕ, чи басылтӕ хуындысты, ахӕм хуыссӕггонд. О, мах сӕ ирддӕр кӕнӕм. Цымӕ сӕ ӕхсайӕ нӕ барӕвдыдтой? Нӕ, фыццаг ӕхцайы кой нӕм нӕ уыди. Ныртӕккӕ ӕхца, мӕнмӕ гӕсгӕ, тагъд мӕнӕ кӕй фӕхонынц, куы рбахӕссынц, цӕмӕй дзы картӕ Терминалтӕй. Ой, дӕр райдайдзысты Светлана Овгоды та. Ер ста уӕдӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, махӕн ӕз кӕм схъомыл дӕн, уым уым дӕр стӕй цы хӕдзармӕ бакъахдзӕф кодтон, уым дӕр уыцы ӕгъдау ис ӕмӕ ӕцӕг ног аз райдайы ногбонты цыппӕрдӕсӕм январы. Гъеуӕд фӕзӕгъынц ёисӕг ног аз у, ӕмӕ махӕй абон дӕр бӕрӕг кӕнӕм. Ӕз мӕ сабибонтӕ ёй хъуыды кӕнын, ӕмӕ мӕ хӕдзары ёй уыдис, ӕмӕ ног азы бӕрӕгбон дӕр, уӕдӕ зӕронд азы бӕрӕгбон дӕр, цӕмӕй бинонтӕ иумӕ бӕрӕг кӕнӕм уыцы бӕрӕгбон. Уӕдӕ цыппӕрдӕсӕм январы куы рлӕууы, уӕд та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ зонын, кӕнынц ма нӕ кӕнынц, фӕлӕ ер мах хӕдзары ӕз ахӕм аз нӕ хъуыды кӕнын, цӕмӕй мах хӕдзары ӕртхурон ма уа. Ӕз Алагиры схъомыл дӕн, уымӕй нӕ мад кодта фыдджынӕй. Ер ме фсин та йӕ аразы уӕлибӕх скӕны ӕмӕ уӕлибӕхы хуылфы сывӕрынц капек, ӕхца, дедынадхоры нӕмыг, хъӕдуры нӕмыг ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕн дӕр цымыдисаг вӕййы. Мӕ йӕ хӕдзары цал бинойнаджы ис, уал дихы йӕ акӕнӕм ӕмӕ кӕмӕ цы рхауы мӕ цинӕй фӕмӕлынц, мӕнӕ мӕм ӕхца ӕрхаудта, та мӕм та эд хъӕдур ӕрхаудта. Кӕцы цы тоже уыцы раздӕр нӕ уыди хса. Уӕддӕр ссардтой кӕм. Ома уый рагон ӕгъдау у, фӕлӕ хъыгагӕн цӕмӕдӕр тӕккӕ бирӕтӕ ӕвӕццӕгӕн кӕнгӕ дӕр нал кӕнынц, мӕ уымӕ гӕсгӕ кӕстӕртӕ дӕр нал зонынц. Фӕлӕ мах-иу алы райсом дӕр уыцы чъиримӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, уӕдӕ кӕд уыдзӕнис, зӕгъгӕ, омӕ йӕ Ацы куыд ацӕудзӕн, зӕгъгӕ, нӕ? О, о, ӕмӕ райсом дӕр та йӕ скӕндзыстӕм. Адӕймагӕн йӕ сабибонты мысинӕгтӕ се ппӕтӕй, куыд зӕгъӕм, ирддӕр вӕййынц, ахсджиагдӕр, адджындӕр, афтӕ зӕгъӕм, нӕ? Ӕмӕ гъер Хъазыбег мӕм ӕрбакасти, ӕвӕццӕгӕн мӕ дын бирӕ мысинӕгтӕ ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ ногбонимӕ баст зӕронд ног азимӕ уӕлдай куыддӕр фӕлмӕндӕр мӕ цыма зӕрдӕйӕн ахсджиагдӕр сты, афтӕ нӕу, Хъазбег? Нӕ сабийбонтӕй уыдон, кӕцӕй ма хъуыды кӕн, рацыди тынг бирӕ азтӕ. Фӕлӕ-иу 15 азы размӕ нӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд хӕдзаронты хабар ӕмӕ артистытимӕ ӕрӕмбырд стӕм. Металлургты галуаны. Уым, уым нын костюмтӕ радтой, чи йӕм ӕрбахаста, ӕмӕ уый тынг хъӕлдзӕг уыд, тынг диссаг уыд. Рахъуыды ма кӕнут, Абиаты Валера зӕронд ус йӕхи скодта, йӕ риу сӕртӕ батъыста, йӕ былтӕ сахуырста. Афтӕ дӕр Дзуццаты Сослан дӕр сылгоймаджы парик скодта, стыр каблуктӕ. Балататы Эрик та даргъ сау парик, уый та индеец уыди. Кокойты Алла, Хъуысаты Эльвира, Илурты Римма, тынг бирӕ уыдыстӕм. Будайчиты Сухраб, Сохъырты Валера. Иу Дыууадӕсӕй уыдыстӕм. Мӕн дӕр уыцы фарста цымыдис кодта, кӕуылты, кӕуылты. Бирӕ кӕмӕ цы зонгӕтӕ уыди, уыдонмӕ-иу бацыдыстӕм ӕнӕхъӕн, кӕмӕ фӕндыр, кӕмӕ доул, ӕмӕ-иу стыр хъазт сарӕзтам. Афӕдз куы фӕвӕййы, идар уӕд алчидӕр хатдзӕгтӕ скӕны. Ӕркӕсы, зӕгъгӕ, цы мын бантыст афӕдзы дӕргъы, цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын иннӕ афӕдз, ӕмӕ уый тыххӕй фӕзӕгъынц, мадам, ног азы ӕнӕмӕнг хъӕуы бӕллицтӕ. снысан кӕнын. Загадать желание, уырыссӕгтӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Сымахмӕ цавӕр бӕллицтӕ ис? Мӕ сӕфкат нӕ фӕнды раргом кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр йӕхицӕн ӕнӕниздзинад фӕкуры йӕ бинонтӕн, йӕ хиуӕттӕн, йӕ къабӕзтӕн. Уый фӕкуры, ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймаг дӕр. Раст зӕгъыс, мӕнӕн дӕр фыццаджыдӕр мӕ бинонты ӕнӕниздзинад, мӕ фыдыл ацы аз сыхӕст уыдзӕн 99 азы. Ӕмӕ уыцы карӕнӕй алы афӕдз дӕр юбилей кӕнӕ хъӕуы. Стӕй уый амонд у хистӕр дӕр. Мӕ куы фӕфӕрсынц, уыйбӕрц куыд фӕцардтӕ, уӕд афтӕ фӕзӕгъы, мӕ хӕдзары фондз дохтыры имӕ, дам, мӕ мӕлын нӕ уадзынц. Ӕмӕ цас фылдӕр гӕнӕн и, уыйас немӕ куыд уа, уыцы бӕллиц мӕм и, стӕй дохтырӕн цы бӕллиц хъуамӕ уа, цӕмӕй сӕ рынчынтӕ нӕм ӕрбацӕуынц, нӕ къухы бавнӕлд сын ӕвдадзы хосау куыд уа ӕмӕ дзӕбӕх куыд кӕной, уый у дохтырӕн йӕ фыццаг бӕллиц. Цы аз фӕивгъуыди, уым иу мировой рекорд, дунеон рекорд Ма фӕндыди зӕгъын, зӕгъгӕ дын дӕуӕн тынг ӕнтыстджын рауад аз, зӕгъгӕ. Иу гыццыл сывӕллон цыппар азыдзыдӕй мӕм ӕрбакодтой цалдӕр азы размӕ. Уый размӕ йӕ ӕрдзӕй рахӕсгӕйӕ иу къах тынг сахъат уыди, бирӕ цыбырдӕр уыди, ӕмӕ йӕ аластой уый размӕ Израильмӕ, стӕй уӕд Германимӕ, стӕй уӕд Амырыкмӕ. Мӕн бирӕ операцитӕ фӕкодтой, фӕлӕ дзы хорзӕй ницы рауад. Йӕ къах уыди 15 сантиметры цыбырдӕр. Мӕн цалдӕр азмӕ цыппар операцийы йын скодтон ӕмӕ цыппар операцимӕ иннӕ къах дзӕбӕх нӕ рӕзыди, йӕ фыдыл йӕ фыд дыууӕ метры дӕргъӕн лӕг у. Ӕмӕ Мах ын операци кӕнӕм, йӕ къах ын даргъдӕр кӕнӕм Елизаровы аппараты, уый разымӕ-разымӕ цыппар операцимӕ йын йӕ къах фӕдаргъдӕр кодтам фӕндзай фондз сантиметры. Дунейы ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕма никуыма уыди. Ӕмӕ ӕрӕджы Мӕскуыйы конференцийы уыцы цау равдыстон, йӕ къамтӕ, йӕ видеотӕ ӕмӕ йӕ ӕрдӕр аппараты Мӕ видеойы куыд цӕуы, равдыстон аппараты мидӕг. Ӕмӕ дохтыртӕ чидӕриддӕр бадти залы, уыдон ӕмдзӕгъд кӕнын байдыдтой, фӕлӕ иууылдӕр нӕ, мӕ зӕгъын, чи не мдзӕгъд кӕны, уый ӕвӕццӕгӕн нӕ уырны ӕмӕ уӕхи цӕстӕй фенут, уыцы ныхӕстимӕ чызг сыстад, уый бадти залы ӕмӕ рацыди афтӕмӕй. Раст мӕнӕ кинонывты куыд вӕййы, кинонывты цыдӕр дзурыс скъуыддзаг афтӕ. Ома саксофонӕй дӕр райдыдта цӕгъдын, йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, концертыты дӕр фӕархайы. Ахӕм диссаджы чызг нӕм ис, Валерия, зӕгъгӕ. Стыр бузныг дын, афтӕ кӕй архайыс адӕмы ӕнӕниздзинадыл. Ӕмӕ дын ноджы бирӕ бантысӕд. Светлана, ды та куыд зӕгъджынӕ, 2025 аз дын куыд уыди ӕнтыстджын аз? Цы хорздзинӕдтӕ дыл ӕрцыдис, цы нкъарӕнтӕ дын ныууагъта? Афтӕ ӕвзӕрӕй дӕр ма хъуыды кӕнӕм. Концерттӕ тынг бирӕ. Уый ахсджиаг у. Чындзыхсӕвты дӕр дӕ иу ауынын. Уыдон дӕр тынг бирӕ. Дӕ зардмӕ дӕр ма иу акафыдтӕн. Уыдон дӕр тынг бирӕ федтай. Ӕз зарын Хъазбег кафы. Тынг хорз. Хъазбег ма заргӕ дӕр акӕнын байдайы. Уӕдӕ, Хъазбег дӕр куы зары, уӕдӕ. Мах дӕр хатдзӕгтӕ скӕнӕм, нӕхицӕй дӕр раппӕлӕм. Уӕдӕ махӕн дӕр ахсджиаг куыд нӕ вӕййы нӕ студийы хорз уазджытӕ куы, уымӕн ӕмӕ сӕйрагдӕр нын у иу, стӕй нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдӕмӕ куы цӕуой нӕ равдыстытӕ, ӕмӕ мах дӕр нӕхи бацӕттӕ кодтам иу гыццыл. Ног аз ӕнӕлӕвӕрдтӕй мӕмӕ гӕсгӕ нӕ фидау, ӕмӕ кӕд мӕ сабибонтыл абон ныхас кодтам, уӕд чидӕр о загъта, ӕвӕццӕгӕн, Хъазбег ды, басылтӕ, дедатӕ. Ӕмӕ сӕ хъуыды кӕндзыстут, мӕнӕ асӕрӕн чызг йӕхи къухтӕй акодта мӕнӕ ахӕм. Ныртӕккӕ уыдзӕн афӕдз снысан кодтой куыд бӕхы афӕдз. Ӕмӕ мӕнӕ ацы Басыл деда, куыд хуыйны, ӕрбахӕссӕд ӕнтыстдзинад царды. Ӕмӕ йӕм куы бакӕсат, уӕд-иу ӕрхъуыды кӕнут нӕ равдыст. Геродон сӕгӕйдӕр дыхӕдӕг Диссаджы сойы фыхтӕ. Сӕумӕрай. Мах алы аз дӕр кӕнӕм ахӕмтӕ. Бузныг уын, абон нӕ студийы уазджытӕ кӕй уыдыстут. Ӕмӕ Ӕмӕ уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уыл дзӕбӕх нӕуӕгазтӕ сӕуа. Цыдӕриддӕр уӕм ис бӕллицтӕ ӕмӕ фӕндтӕ, уыдон уын нӕ иунӕг скӕнӕг уӕ къухты куыд бафтын кӕна, ахӕм амонд уӕ уӕд. Ӕмӕ фыццаджыдӕр ӕнӕниз ут. Идар, мӕ лӕвар дӕуӕн хӕс. Газет «Рӕстдзинад»? О. Бузныг дӕ лӕварӕн. Идар, хер лӕмбынӕгдӕр мӕ лӕвармӕ куы ркастаис, уӕд дзы федтаис мӕнӕ ахӕм арфӕтӕ ркӕс-ма. Арфӕ кӕнӕм Гаглойты Идарӕн. О, уый тынг ӕхсызгон у. Ахӕм арфӕ райсын уӕлдайдӕр Уӕрӕсейы мыхуыры боны. Раст. 1730 азы 13 январы нысангонд ӕрцыди ацы бӕрӕгбон. Уӕдӕ сын арфӕ кӕнӕм, мыхуыры чи архайы, уыцы дӕснытӕн се ппӕтӕн дӕр. Идар, цымӕ ма нӕ республикӕйы цӕрджытӕ газеттӕ, журналтӕ кӕсын уарзынц ӕви нӕ? Нӕ уацхӕссӕг абалц кодта ӕмӕ хынцфарст акодта нӕ республикӕйы цӕрджыты. Уӕдӕ йӕм бакӕсӕм. Бакӕсӕм. Фӕкӕсыс газеттӕ ӕмӕ журналтӕ? Журналтӕ ма фӕкӕсын, фӕлӕ газетты нӕ. Ма журналтӕ цавӕртӕ фӕкӕсыс? Мах ирӕттӕ журналтӕ нӕ фӕкӕсын, фӕлӕ ахӕмтӕ. Афтӕ. Фӕсарӕйнаг? Ой. Ме рдомӕ гӕсгӕ газеттӕ ӕмӕ журналтӕн фидӕн ис? Ис. Бирӕтӕ фӕкӕсынц. Мӕнӕ мӕ мад, мӕ фыд дӕр фӕкӕсы. Фӕкӕсын иуӕй-иу хатт фӕкӕсын, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ телефонтӕм кӕсынц адӕм ныр. Мӕ сын фидӕн та ис? Мӕнмӕ гӕсгӕ фидӕн нӕй газеттӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ газеттӕн ӕмӕ журналтӕн фидӕн ис. Ӕмӕ дӕхӕдӕг та фӕкӕсыс? Нӕ. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ. Уымӕн мӕ технологитӕ афтӕ сдиссаг сты. Мӕ дӕхӕдӕг та фӕкӕсыс ныртӕккӕ? Хаттӕй-хатт. Мӕ къух куы бафта, фысгӕ нӕ кӕн, фӕлӕ искуы куы бамбӕлын, уӕд ӕй ӕхсызгонӕй акӕсын. Цалынмӕ зӕронд адӕм цӕрынц, уӕдмӕ у. Уый тыххӕй мӕ зӕронд адӕм фылдӕр кӕсынц газет. Ме рдӕхӕдӕг та фӕкӕсыс? Мӕхӕдӕг цалынмӕ мӕ мадмӕ мӕ фыд уыдысты, уӕдмӕ ныр нал, раст куы зӕгъон, уӕд нӕ. О, куыннӕ фӕкӕсын. Зӕгъӕм, Рӕстдзинад, уый газеты, стӕй уӕд журналтӕй та Мах дуг. Ме рдомӕ гӕсгӕ фидӕн сын ис, кӕсдзысты ма сыл? Мӕнмӕ гӕсгӕ, цыфӕнды куы уа, уӕддӕр сӕ адӕм кӕсдзысты. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр хъӕуы цӕстӕнгас журналтӕм, газеттӕм, цӕй тыххӕй парахат кӕной фӕсивӕды хсӕн ӕмӕ уыдон сӕ хъус, сӕ цӕст фылдӕр дарой ӕмӕ кӕсой ӕмӕ не гъдӕуттӕ, нӕ культурӕ, нӕ истори, стӕй уӕд нӕ литературӕимӕ куыд зонгӕ кӕной, афтӕ. Зӕронд Ног азы бӕрӕггӕнӕны фӕтк Уӕрӕсейы ныффидар. Нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ йӕ бӕрӕг кӕнын райдыдтой 1908 азӕй Петр Первый хъӕппӕрисӕй. Ӕз та ма зӕгъдзынӕн ӕмӕ канд Уӕрӕсейы зӕронд Ног аз нӕ фӕбӕрӕг кӕнынц, фӕлӕ ма Грек, Тунис, Алжир, Серби, Черногори, Румыни, Марокко ӕмӕ Швейцари дӕр. Суанг ма Японийы дӕр. Иннӕ бӕстӕтӕ дис кӕнынц дыууӕ ног азы цӕмӕн бӕрӕг кӕнӕм, зӕгъгӕ. Оля, нӕ йӕ мбарынц. Дыууӕ хатты ӕхсызгондӕр кӕй у ног азыл цин кӕнын, уый. Мӕнӕ ма нӕ уазджыты дӕр афӕрсӕм, цыма сын афтӕ вӕййы ӕви иу хатт ыл банцайы. Уӕ райсом хорз, Оксана ӕмӕ Ритӕ. Ног азы хорзӕх уӕ уӕд, зӕронд ног азы хорзӕх дӕр уӕ уӕд. Ӕмӕ нӕ фыццаджыдӕр фӕнды Арсенимӕ афӕрсын, сымах куыд бӕрӕг кӕнут зӕронд ног аз, стӕй куыд сбӕрӕг кодтат ног аз? Ритӕ, ду уал зӕгъдзынӕ? Цӕй дуал Чи райдайдзӕн, чи фӕраздӕр? Кӕстӕр, дон дӕр кӕстӕрӕй фӕназынц мах, мыстафтуртӕ афтӕ у. Кӕстӕры нал раттӕм бар. Уе ппӕты дӕр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Ӕвӕццӕгӕн, ирон адӕмы бӕрӕгбӕтты ӕхсӕн ай у сӕ сӕйрагдӕртӕй иу зӕронд ног аз. Ног бон дӕр ма йӕ хуыдтой, уымӕн ӕмӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ райдыдта иу ног аз, ӕцӕг ног аз. Уый ӕрцӕуы зымӕгӕн йӕ тӕккӕ бӕлвырд астӕумӕ. Ӕмӕ адӕм хӕлбурц ӕнкъарӕнтимӕ, бӕллицтимӕ фембӕлынц уыцы бӕрӕгбоныл, уымӕн ӕмӕ сӕ рагӕй дӕр уырныдта, ӕцӕгӕйдӕр алӕмӕтаг рӕстӕг кӕй у, ӕмӕ сӕ зӕрдӕйы цы фӕндтӕ хастой ӕмӕ уыцы изӕр цӕмӕ бабӕлдзысты, уыдон ӕцӕгӕйдӕр царды дӕр кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕ гӕсгӕ йӕм сӕхи уӕлдай тынгдӕр цӕттӕ кодтой иу уыцы бонмӕ. Абон дӕр афтӕ. Абоны бон куыд цӕттӕ кӕныс дӕхи? Абоны бон мах Ритӕимӕ дыууӕ дӕр стӕм ставддурты ӕмӕ-иу мӕ цӕгаты дӕр уыцы бонмӕ цӕттӕ кодтам ӕртхурон. Ӕртхурон мӕ фыды мад дӕр ма уӕдӕгас уыди рухсаг уӕд. Ӕмӕ ӕмӕ-иу бӕстон бацыдыстӕм уыцы хъуыддагмӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ӕртхуронӕй адихиуӕй кодтой бинонтӕ цал сты, уал адӕймагыл. Кӕд исчи балцы уыди, уыцы рӕстӕгмӕ хӕдзармӕ не рбамбӕлди, гъе уӕддӕр-иу ӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕмӕ-иу не хай ныууагътой йе рцыдмӕ. Уый уыди ӕнӕмӕнг хъуыддаг. Бинонтӕй чи нӕ уыди, уыдонӕн дзы хӕрыны бар дӕр нӕ уыдис. Ӕз ма йӕ тынг хорз хъуыды кӕнын. Мӕм ӕрхаудта хӕцъилы гӕбаз хъуымацӕй хай. Иу рӕстӕг фӕстагмӕ ма мӕ цӕгаты кодтон, уӕд мӕм дзы уый ӕрхаудта. Фӕлӕ ма дзы уыди хъӕмпыхӕлттӕ дӕр-иу ныхсадтой, ӕмӕ-иу сӕ уыдон дӕр бакодтой, хца-иу дзы уыдис, алцытӕ, бӕркад нысантӕ. Ӕмӕ иу алчидӕр цин кодта, кӕмӕ цы рхаудзӕн, ӕмӕ-иу сӕ кӕрӕдзимӕ хӕрзӕггурӕггагау дзырдтам. Уый уыдис. Стӕй ма уыдис, мӕ фыды Габион уыдис, иу хорз, иой дӕр ма-иу кодтам гуылтӕ. Хыссӕйы конд гыццыл гуылтӕ, сӕ хуылфы цӕхх. Ӕмӕ-иу куы йӕ загътон, алӕмӕтаг бӕрӕгбоныл нымад уыди, ӕмӕ йосы гуылтӕ куы бахӕрай, уӕд дам дӕ чызджытӕн-иу сӕ кодтой, уӕд дам дӕ Чындзы дӕ амонд ссардзынӕ. Ссардзынӕ уый нӕ, фӕлӕ ма дӕ фыны дӕр фендзынӕ, дон дын ӕрбахӕсдзӕнис. Ӕцӕг дон назӕн нӕ уыдис. Херӕй ахъуыды кӕнут, уыцы гуылтӕ ӕз уыцы цӕххимӕ куыд бахордтон. Цы тухитӕй, цы тухитӕй сӕ бахордтон, дон ма баназ, афтӕмӕй бафынӕй кӕ ӕмӕ алкӕй дӕр уырныдта, дӕ мой дын уыцы ӕхсӕв дӕ фыны зонгӕ дӕр ӕй нӕ кӕныс, чи у, уый, фӕлӕ дын дон о, мӕ дын дон ӕрбахӕсдзӕнис. Ӕмӕ-иу ӕй федтай? Раст куы зӕгъон, уӕд ӕз федтон фын, ӕцӕгӕй дӕр федтон. Ӕцӕгӕй дӕр, стӕй мӕ нана куыд дзырдта Габион, уӕд уый дӕр ӕцӕгӕй дӕр мӕ мӕ фыды фыды йӕ уӕд йӕ фыны федта, фӕлӕ зонгӕ нӕма зонгӕ дӕр нӕ уыдысты. Ирон йӕ цӕсгом федта, ӕцӕгӕй дӕр. Оксана, раст цыма иумӕ ныхас бакодтам, мӕ дӕр ахӕм Абоны бон та куыд бӕрӕг кӕнут бӕрӕгбон? Абон, на, Оксанайы ныхас не скъуынын, дарддӕр ма йӕ радзурӕд, на, диссаг у. Ӕцӕгӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, аив нӕу дзурын, фӕлӕ мӕ цардӕмбал ӕз дӕр федтон, афтӕмӕй мӕ фыны зонгӕ дӕр нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ бирӕ рӕстӕг рацыди, дзӕвгар рӕстӕг уымӕй. Базонгӕ стӕм, нӕ цард баиу кодтам, уый та уыд мӕ нанайы цӕхджын гуылтӕ. Йе нӕ зонын, цас уырнинаг сты уыцы ныхӕстӕ ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ, фӕлӕ сӕ нӕ фыдӕлтӕ дӕр кодтой, ӕууӕндыдысты сыл ӕмӕ сӕ царды дӕр ныффидар сты уыцы хабӕрттӕ. Куыд ӕй зонын, афтӕ Цӕгаты дӕр ӕмӕ Хуссары дӕр ирон адӕммӕ уым дӕр кӕнынц афтӕ. Ритӕ, ды дӕр ма нын радзурон. Ерыс дӕр ӕцӕгӕй зӕгъдзынӕн, уыдон сты мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ нӕ хистӕрты куыд кодтой мӕ цы федтам, ӕцӕгӕй дӕр алӕмӕты хабӕрттӕ сты, куырыхон хабӕрттӕ сты. Мӕнӕн дӕр мӕ фыдымад уыди иу 90 азы, 100 азы, ӕвӕццӕгӕн, мӕ иу сылгоймаг ахӕм райгуыры, иу адӕймаг ӕмӕ уыди тынг куырыхон мӕ фыдымад. Мӕ фӕцарди 97 азы фӕцарди. Мӕ уыди цъӕйаг, уыди уый дӕр Оксана Диамбекты чызг ӕмӕ-иу афтӕ цӕхджын гуыбӕрттӕ, дам, мын скодтой. Оксана сӕ гуылтӕ зӕгъы, уый та-иу афтӕ загъта, ӕртӕ цӕхджын гуыбары мын скодтой, мӕ, дам, дӕ фыды фыд, дам, мын цъитийы дон алюмин кружкӕйы куыд радта, афтӕ, дам, ӕй мӕ фыны федтон, мӕ, дам, мӕм уалынмӕ 12 лӕппуйы та, дам, мыл ӕмдзырд кодтой. Ӕмӕ, дам, мын хӕй дон радта фыны, ӕмӕ, дам, ӕй куы федтон, усгур ӕрбацыди гъер, Уыдтам ӕй, ӕрхъуыды йӕ кодтон, фынӕй афтӕ йын хорз чызг дон, дам, аназ. Уый афтӕ. Стӕй ног азы, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ ӕрцыди хӕрзсӕрмагондӕй мӕнӕ мах хӕдзары. Уыди афтӕ зӕронд ног азы, нӕ-ма-иу йе нӕ фыс ныззадаид, науӕд-иу сӕныччытӕ, науӕд хъуг нӕма-иу рауӕд ӕмӕ-иу уыди, афтӕмӕй-иу ӕй мидӕмӕ дӕр хӕдзармӕ ӕрбахастой. Стӕй-иу мӕнӕ Оксана куыд зӕгъы, гуылтӕ-иу скодтам, нӕма-иу дзы уыдысты фыркъатӕ-иу дзы скодтам, алыхуызон куклатӕ, дедатӕ, басылтӕ. Ӕмӕ-иу дзы уыди уым цыппар дӕр, фондз дӕр, цӕмӕй хорз ахуыр кӕнай ӕмӕ басылты кӕмӕ бацыдыстӕм, йӕ риу сывӕллӕттӕ, уӕд нын-иу сыхӕгтӕ фӕндзгай йедтӕ лӕвӕрдтой. Фондз йед кӕм уыди, ахӕмтӕ. Цӕмӕй хорз ахуыр кӕнӕм, уый тыххӕй. Стӕй-иу кодтам ногбонтӕ ӕмӕ-иу сых иууылдӕр нӕ хъӕуы махӕн. Махмӕ цы адӕм цӕры, ахӕм мӕ йӕ къӕбӕр иунӕгӕй ницы хуызы бахӕрдзӕн, уый мӕнӕн та уымӕ нал бӕззы, ӕз ӕй хъуамӕ ме знагӕн дӕр бахӕрын кӕнон. Ставддурты ахӕм адӕм и. Ӕмӕ-иу йед кодтой, мах хӕдзармӕ дӕр рацӕут, махмӕ дӕр ӕрбабасылтӕ кӕнут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу тынг, стӕй-иу ӕртытӕ скодтой нӕ сыхы иннӕ уынгты. Ӕмӕ-иу кафыс, арты сӕрты гӕпп кӕны, арты сӕрты гӕппытӕ кӕны мӕ чи фылдӕр агӕпп кӕндзӕни мӕ йӕ тыхтӕ фылдӕр Ер ставдурты цы федтон, уыдоны тыххӕй адӕймаг дзурдзӕн ӕмӕ дзурдзӕн. Стӕй-иу дыккаг райсом ер фӕци мӕнӕ ногбон, уӕд-иу мӕ фыдымад ӕрбацыди, фыццаджыдӕр мӕн афтӕ-иу йӕ-иу мӕнӕу таугӕ ӕрбацыди, науӕд-иу нартхормӕ нӕ хортӕ зад куыд уой, ӕнӕниз куыд уӕм, афтӕ-иу ӕз уыцы хабӕрттӕ, хъыгагӕн, хъусгӕ дӕр никӕмӕйуал кӕнын, фӕлӕ уыдон ӕрӕййӕфтон. Ме нусон бонты цы федтон Оксанӕ, йӕ уыдонмӕ. Стӕй уыдыстӕм хъӕрмуд адӕм. Мӕ сыхы дыууӕ уд фӕхугӕнгӕ никуы федтон, ӕрмӕстдӕр кӕрӕдзимӕ. Бинонты бинонты царды афтӕ. Хъуысты кӕрӕдзимӕ. Абоны бон та куыд бӕрӕг кӕнут? Ер мын Ритӕ кӕй радзырдта, уый махмӕ абон дӕр ер горӕты цӕрын, фӕлӕ ныр дӕр кӕрӕдзимӕ куы рбацӕуӕм, уӕд ӕрбацӕуынц райсомӕй. Уӕвгӕ та афтӕ-иу дзырдтой, фыццаг хъуамӕ нӕлгоймаг ӕрбахиза, дыккаг райсом. Амондджын азы О, нӕлгоймаг бынтон хорз ӕргон ӕмӕ арфӕтӕгӕнгӕ, хор калгӕ, адджинӕгтӕ калгӕ. Ертӕккӕ ма нӕм чи рбацӕуы, уыдон ӕхцатӕ, лыстӕг ӕхцатӕ дӕр ӕрбахӕссынц. Уыдонӕй се ппӕтӕй дӕр афтӕ. Ернӕ сыхы уыдис, ме ргом бонтӕн та ахаста мӕ хъуыды, ахастой мӕ хъуыдытӕ, ӕмӕ нӕм уыди Закаты Рита хъуыды кӕндзынӕ Закар, иумӕ фырт Толик, Толик иууылдӕр тынг ахуыргонд, рухсзӕрдӕ, ахӕм зӕрдӕхӕлар адӕймаг. Мӕ иу нӕ бинонты цӕмӕдӕр гӕсгӕ фӕндыди, иу нӕм-иу куы рбацӕуид, зӕгъгӕ, мӕ иу нӕм куы рбацыдис, уӕд-иу, охо, ӕцӕгӕйдӕр ӕнӕхъӕн афӕдз дӕр-иу уыдыстӕм райгонд. Иннӕтӕн дӕр ӕвзӕр зӕрдӕ нӕ уыди, фӕлӕ уый йӕ къах ын зыдтам. Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц къах ацы адӕймагӕн хорз къах фӕбӕззыди. Ӕмӕ ёй баст уыди Закаты Толикимӕ йӕ Ху кодтой бӕццӕгӕн, нӕ сыхӕгтӕ кӕм ӕрбахизтӕн. Ӕмӕ ма диссаг та уый уыди, Оксана, ӕмӕ мӕнӕ нӕ мадӕлтӕ, нӕ фыдӕлтӕ-иу куы цыдысты кӕрӕдзимӕ, иу хатт нӕ сыхӕгтӕм бацыди мӕ сӕхи чызг, сӕхимӕ сӕ бакодта Хохты Бимболаттӕ, зӕгъгӕ, нӕ ӕмӕ рухсаг уӕд йӕ чызг дӕр Нали Нина. Ӕмӕ зыдта Нина сӕрмагондӕй се хца кӕм ӕвӕрд сты буфет, раздӕр ахӕм буфеттӕ нӕ уыди. Ӕмӕ уырдӕм быры ӕхца, ӕмӕ йӕ фыд чи у, йе нӕ зоны чи у, ӕмӕ йӕм нӕмынмӕ йӕ хъавы кӕдӕм быры Ждамӕ зонын, сымахӕн уе хцатӕ уым ӕвӕрд вӕййынц. Цы нӕ абон дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, хӕдзаронтӕ куыд цӕудзыстӕм, о, нӕ дуӕрттӕ нын куыд баходой. О, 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 мӕнмӕ цы фӕнды зӕгъын, абон ма у Уӕрӕсейы мыхуыры бон, ӕмӕ йӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй Оксана у сӕйраг редактор журнал «Мах дуг», зӕгъгӕ. Абон дын дыууӕ бӕрӕгбоны. О, дыууӕ бӕрӕгбоны мӕ дын арфӕ кӕнӕм уый фӕдыл, ӕмӕ нын зӕгъ, уыцы бӕрӕгбонмӕ та уӕхи куыд бацӕттӕ кодтат, стӕй уӕм цавӕр хъуыдытӕ ис ног азы, фидӕны, афтӕ дарддӕр. Мыхуыры бӕрӕгбон махӕн тынг ахсджиаг у. Нӕ сӕйрагдӕр нӕ нӕ цы хъуыддагыл баст стӕм царды, уымӕн йӕ сӕйрагдӕр бӕрӕгбон. Куыд уынӕм, афтӕмӕй нырыккон технологитӕ размӕ цӕуынц ӕмӕ мыхуыры фӕрӕзтӕ мӕнӕ гӕххӕттыл чи рацӕуы электрон нӕ, фӕлӕ уыдон раздӕры хуызӕн нал сты, нӕ? Фӕлӕ нӕ бӕллиц уый у, цӕмӕй адӕмы къухы сӕуынӕм. Уый у ӕнӕхъӕн культурӕ. Дӕхимӕ дӕ къухмӕ райс чиныг, газет, журнал, уӕлдайдӕр национ ӕвзагыл чи цӕуы, уыцы мыхуыры фӕрӕзтӕ ӕмӕ сӕ бакӕс, дӕ бинонтӕн дӕнцӕг равдис, дӕ кӕстӕртӕн. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй Ирыстоны уыцы хъуыддаг уа ноджы размӕцыддӕр. Куыд ӕхсызгон вӕййы, мӕнӕ проспекты фӕцӕйцу ӕмӕ фӕсивӕд чингуытимӕ архайынц, ӕлхӕнынц сӕ чингуыты дуканиты. Афтӕ дӕр ма фенынмӕ парчы бадынц ӕмӕ кӕсынц, зӕххыл хур атулы цы уындӕй ӕмӕ куыд нӕ, уый у ӕнӕхъӕн хъомыладон куыст. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй алы сӕйраг редактор дӕр уа йӕ тиражӕй райгонд. Кӕддӕры тиражтӕм нӕ бӕлдзыстӕм, уый фӕстӕмӕ раздахӕн нал ис уыцы хъуыддӕгтӕн, фӕлӕ канд тиражтӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ хӕрзхъӕддзинад дӕр журналтӕн, газеттӕн абоны домӕнтӕм гӕсгӕ дзуапп куыд дӕтта ӕмӕ уа адӕмӕн уарзон куыд уой. Куыд хорз вӕййы журнал кӕнӕ газет рацыдис ӕмӕ дӕм сӕумӕрайсом дзурынц ӕмӕ дын сӕ хъуыдытӕ зӕгъынц. Еумӕй еу нӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ сӕйрагдӕр нысан, кӕй хӕссӕм, адӕмы зӕрдӕтӕм кӕй бахоста, кӕй рауагътам, уый нӕ фӕллой ӕмӕ сӕм цыдӕр хъуыдытӕ кӕй сӕвзӕрын кодта. Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй уыдон арӕхдӕр уой циндзинады. Фыццаг хатт ӕй хъусын кӕнӕм, ацы аз литературон журнал «Мах дуг» кӕй расиддзӕнис та йӕ преми, йӕ дунеон преми. Уым фӕархайынц ирон ӕвзагыл чи фыссы, канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма дунейы цы ирон диаспоратӕ ис, йе уыдон иууылдӕр. Иууылдӕр нӕ, ну, алы ран нал фыссынц иронау, фӕлӕ курдиатджын фӕсивӕд ӕмӕ хистӕртӕ кӕм и, зӕгъӕм, тынг активон вӕййынц Турчы цӕрӕг адӕм, уыдон кӕй ӕрбарвитынц, уыдон хо ӕмӕ мыхуыр дӕр сӕ уый фӕстӕ ныккӕнӕм ӕмӕ та уын бӕлвырддӕр информаци дарддӕр уыдзӕни нӕ социалон хызӕгты. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Ӕмӕ кӕд ма абон ахӕм бӕрӕгбон у, зӕронд ног аз, мах уӕд уӕлдайдӕр Алинӕ бацӕттӕ кодта, о, йӕхи абоны бӕрӕгбонмӕ, Оксана, дӕуӕн та дыууӕ бӕрӕгбоны ис ӕмӕ имӕ уын ахӕм чысыл лӕвӕрттӕ, ног азы нысан цы у, уый. Тынг нӕ буц кӕнут, тынг нӕ буц. Бӕх куыд куырыхон ӕмӕ зӕрдӕхӕлар у, ахӕм куырыхон мӕм сыгъдӕг уд адӕм куыд ӕмбӕла, ахӕм арфӕ мын Хуыцау ракӕнӕд. Бузныг, бузныг. Мит уары иумӕ азарӕм, Бӕмбӕгау мит у хъарм. Хӕрзбон зӕгъӕм зӕронд азӕн, Нӕ ног азӕн салам. Цӕй байдзаг кӕнӕм нуазӕнтӕ, Дзӕбӕх аз ныл кӕнӕд. Куыд сӕххӕстой нӕ арфӕтӕ, Дунейы фарн зӕгъӕд, Ног аз, ног аз, Ды ног амонд ӕрхӕсс, Ног аз, ног аз, Дӕ фарнӕй уӕм ӕххӕст. Дӕуыл мӕ зӕрдӕ дардзынӕн, Дӕуыл нӕ ноггуырд аз. Зӕрдӕ рухсӕй дын зардзынӕн, Ӕгас нӕм цу, ӕгас. Ӕнӕниз ут, мӕ хӕлӕрттӕ, Цӕрут, цӕрут фӕрнӕй. Куыд рухс кӕной нӕ цӕсгӕмттӕ, Кӕрӕдзийы уындӕй. Ног аз, ног аз. амонд ӕрхӕсс. Ног аз, ног аз, дӕ фарнӕй уӕм ӕххӕст. Зӕгъӕм, ӕрцӕуӕг ног азӕн Фӕбӕззӕд нын дӕ къах. Мах ног азы кӕй бауарзӕм, Фылдӕр куыд уарзой мах, куыд уарзой мах. Ног аз, ног аз, ды ног амонд ӕрхӕсс. Ног аз, ног аз, дӕ фарнӕй уа ӕххӕст. Ног аз, ног аз, ды ног амонд ӕрхӕсс. Ног аз, ног аз, дӕ фарнӕй уа ӕххӕст. Дӕ фарнӕй уӕм ӕххӕст. Эх, Арсен, чызджытӕ, цымӕ махмӕ та сӕнхъӕлмӕ кӕсы нӕуӕг 2026 азы? Уый мах бӕлвырд кӕндзыстӕм ӕнӕхъӕн аз, фӕлӕ уый агъоммӕ та идар фӕнды мӕ раарфӕ кӕнын сымахӕн. Ацы афӕдз кӕрӕдзи мбаргӕ хӕларзӕрдӕ ӕмкуыст кӕй фӕкодтам, уый тыххӕй. Стӕй, Алинӕ, арфӕ ракӕнӕм, нӕ студимӕ афӕдзы дӕргъы цы уазджытӕ саккаг кодтой, уыдонӕн дӕр. Сымахӕн дӕр нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ бузныг уын зӕгъӕм, алы райсом нӕм ӕнхъӕлмӕ чи фӕкӕсы, уыдонӕн. Ног азы хорзӕх уӕ уӕт! Ног азы ног хӕрзтӕ ӕрхӕссӕд! Ӕмӕ уӕ райсомты алкӕд уӕхи фӕндиаг уӕнт!